Цӕгат Кавказы къӕдзӕхты хсӕн амад мӕсгуытӕн дунейы ӕмбал нӕй. Хӕхбӕстӕ кӕмфӕнды куы райсай, уӕддӕр дзы ахӕм арӕзтӕдтӕ нӕ фендзынӕ. Арвы кӕрӕттӕй сӕм уынынмӕ дӕр уымӕн цӕуынц. Ӕгомыг ӕвдисын та уыдон сты рагзаманты фидиуджытӕ. Ӕвдисынц нын нӕ фыдӕлты цард. Йӕ ивгъуыдыл йӕ къух чи систа, уымӕн та, дам, фидӕн дӕр нӕй фӕзӕгъынц. Хъыгагӕн, бирӕ мӕсгуытӕй абон дурызгъӕлӕнтӕ йеддӕмӕ ницуал баззад. Юра, раст цыма нӕ царды кӕцыдӕр хай базгъӕлӕнтӕ, афтӕ фӕкӕсы хатгай, кӕд мыййаг ӕрцыд, ууыл ӕрсагъӕс кӕныны тыххӕй аныхас кӕнын. Разы дӕн демӕ, Людӕ, зӕрдӕмӕ фӕлӕууы ӕрмӕстдӕр ууыл, ӕмӕ иуӕй-иу мыггӕгты минӕвӕрттӕ уӕддӕр бӕрнондӕрӕй кӕсынц сӕ ивгъуыдмӕ. Мӕнӕ йӕ фыдӕлты мӕсгуытӕ сраст кӕнынмӕ ӕмӕ сын базилынмӕ чи сфӕнд кодта, уыдоны кой кӕныс? Раст мӕ бамбӕрстай, куыд сын ӕнтысы, куыд архайынц, ӕххӕст кӕнынц раздӕры технологитӕ ӕви нӕ? Людӕ, ӕвӕццӕгӕн нын нӕ уазджытӕй хуыздӕр дзуапп ничи ратдзӕн уымӕн. Ӕнӕмӕнг. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодтой Байсогъуырты Мухтар, уый мӕсгуыты тыххӕй лыстӕг хабӕрттӕ иттӕг хорз зоны. Стӕй Боситы Аслан, сӕ мыггаджы мӕсыгмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уый. Уӕдӕ сӕ ма кӕсиккам? Цӕуыннӕ? Байсогъуырты Мухтар, реставрацион арӕзтадон компани «Скифос РСК-йы директоры хӕдивӕг, райгуырд Ӕрӕфы районы хӕххон Дымты. Мацутӕйы скъолайы интернаты аст къласы каст куы фӕци, уӕд райста астӕуккаг профессионалон ахуырад. Ӕфсады службӕйы фӕстӕ та кусын райдыдта уӕды Орджоникидзейы электрон приборты ӕмӕ цырӕгъты заводы. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта истори хуыздӕр базонынмӕ ӕмӕ йӕ бамбарынмӕ. Афтӕмӕй ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ историон факультетмӕ. Куы сахуыр кодта, уӕд 10 азы бӕрц скъолайы бафӕллой кодта. Уыцы-иу рӕстӕг кодта ӕхсӕнадон куыст дӕр. Байсогъуырты Мухтар у ӕхсӕнадон организаци Иудзинады уӕнг. Уӕвгӕ кӕддӕриддӕр ӕнкъардта, ирон ӕхсӕнадӕн йӕ бон фылдӕр пайда ӕрхӕссын кӕй у, уый. Ӕмӕ йын ахӕм уавӕр фӕзынд цалдӕр азы размӕ. Фӕсидтысты йӕм реставрацион арӕзтадон компани «Скифос-ы» кусынмӕ. Мухтар аргъ кӕны зӕрдӕхӕлар ӕмӕ ӕнӕхин адӕмӕн. Йӕхӕдӕг ӕй куыд ӕнкъары, афтӕмӕй у патриот. Йӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕры, уыдон та хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгонд цӕуой адӕмы сӕраппонд. Боситы Аслан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы зӕххӕй пайда кӕныны ӕмӕ йӕ хъахъхъӕныны управленийы инспектор. Райгуырд Ӕрыдоны районы Къостайы хъӕуы. Сахуыр кодта Ростовы областы националон иртасӕн ядерон институты. Райста атомон станцӕты кусыны дӕсныйад. Фӕстӕдӕр каст фӕци Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты арӕзтадон факультет. Ныртӕккӕ фӕллой кӕны нӕ республикӕйы зӕххӕй пайда кӕныны ӕмӕ йӕ хъахъхъӕныны управленийы инспекторӕй. Аргъ кӕны рӕстдзинад ӕмӕ ӕнӕхиндзинадӕн. Арӕх йӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц Виктор Гюгойы ныхӕстӕ: «Стыр хъуыддагмӕ ӕппӕтӕй хӕстӕгдӕр рӕстуд уӕвын у. Адӕймаг йӕ цард хъуамӕ афтӕ сӕвӕра, цӕмӕй ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм суой йӕ сӕйрагдӕр миниуджытӕ. Боситы Асланмӕ ахсджиагдӕр кӕсы бинонты ӕмӕ фыдыбӕстӕ ма фӕхудинаг кӕнын, стӕй фыдӕлты намыс рох ма кӕнын. Гъемӕ уӕдӕ уе зӕр хорз нӕ уазджытӕ, ӕгайтдӕр ма нӕм ӕрбацыдыстут ӕмӕ цӕй тыххӕй нӕ зӕрды ис, ууыл аныхас кӕныныл сразы стут. Уе зӕр хорз. Уе зӕртӕ хорз. Мухтар, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уӕвгӕ зонӕм ӕви нӕ, уый тӕккӕ раиртасдзыстӕм. Знон хӕхбӕсты уыдтӕ, уый зонӕм, абон та? Абон дӕр мӕнӕ сахаты размӕ уырдыгӕй ӕрцыдтӕн. Мӕнӕ Мӕскуыты фарсты фӕдыл. Мӕскуыты фарсты фӕдыл, о. Уый базыдтам, фӕстӕдӕр кафдзыстӕм ныхӕстӕй. Ӕмӕ дзы, Мухтар, цӕй тыххӕй ацыдтӕ уырдӕм, хохмӕ? Мӕскуыты тыххӕй уый ахӕм цавӕрдӕр глобалон ӕмбарынад у, ӕмӕ йӕ гыццыл куы райхаликкам, уыцы хъуыды уӕд цы кӕны? Ныртӕккӕ нӕ объекттӕ дыууӕ комы сты, Уӕлладжыры комы ӕмӕ Дыгургомы. Ма сӕ дыууӕтӕм дӕр ис, чи кусы, ахӕм адӕммӕ сӕ кӕмдӕр цыдӕр фӕхъӕуы, цыдӕр хъуыддӕгтӕ, кӕмдӕр зындзинӕдтӕ баййафынц мӕ уыдонмӕ лӕг хицӕстӕй куы не ркӕса, уӕд сӕ мӕ хицауады раз дӕр мӕ бон сывӕрын ӕнцондӕрӕй куыд уа, цы хъуаг сты, цӕмӕ гӕсгӕ, цы къуыхдзинӕдтӕ цӕуы, цӕй. Ныртӕккӕ нӕ рӕстӕг хъыгагӕн тынг хъыгдары, уымӕн ӕмӕ алы бон дӕр хохы ӕртӕ хатты рауары ма уаргӕ-уарын та мӕнӕ цы куыст кӕнӕм, уыцы растворты уарыны кусӕн сӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ гыццыл къуылымпыйад ӕййафӕм, стӕй ма кӕдӕй фехъуыстат, мӕ ныртӕккӕ хӕхты тынг уарынтӕ уыди, мӕ бирӕ комты фӕндӕгтӕ фӕласта. Ер мӕнӕ абон Луарӕй ӕрцыдтӕн, уым дӕр къӕдзӕх фарс ракалд мын нӕ фӕндаг сыхгӕдта ӕмӕ цы бахъӕудзӕн кусын, уымӕ гӕсгӕ мӕхи цӕстӕй куыд фенон, цавӕр техникӕ дзы хъӕуы, фыццагӕй къухӕй бавзарынмӕ хъавыдыстӕм, фӕлӕ дзы иу дыууиссӕдз кубы бӕрц ис, мӕ уый къухӕй ракалын зын у, стӕй стыр дуртӕ. Мӕ цы адӕймаг нӕ рафӕраздзӕн, мӕ хомӕ гӕсгӕ мӕ ныртӕккӕ уым уыдтӕн. Мухтар цалынмӕ хабӕрттӕн радзырдта, уӕдмӕ фӕфӕстауӕрцы исты цавӕрдӕр хъусынгӕнинӕгтӕ Асланы дӕр. Стӕй цыма нӕ сасиртӕ дӕр нӕма равзӕрстам, афтӕ мӕм кӕсы. Равзардзыстӕм, фӕлӕ уал мӕ уымӕй размӕ Асланы дӕр фӕнды афӕрсын. Ды та хохы кӕд уыдтӕ, Аслан, ӕмӕ уӕ мыггаджы мӕсыг зонӕм ӕй Боситӕн мыггаджы мӕсыг и уый, кӕд уыдтӕ фӕстаг хатт мӕсыджы цур? Къуыри размӕ уыдтӕн, ӕртӕккӕ нӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм рӕсугъд хабармӕ. Сӕрды июны мӕй нӕм алы аз дӕр вӕййы мыггагӕн куывд скӕнӕм, ис дзы дзуар, Хуыцауы дзуар, табу йӕхицӕн. Ӕмӕ йом ӕрӕмбырд вӕййӕм, уый размӕ та нӕ кувӕн бынат дӕр мӕсыгы фарсмӕ и. Ӕмӕ бафснайӕм, бакусӕм дзы, фӕсивӕд ӕрбамбырд вӕййӕм. Йе ртӕ сцӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ хуыцаубоны уыдзӕнис. Ӕмӕ нӕм цы уынаффӕ вӕййы, уый дӕр рахӕссӕм. Ӕмӕ ну, ӕрныхас кӕнӕм, цы фарстатӕ нӕм Тибы. Тибы. Хорз. Ӕрцыди рӕстӕг сасиртӕ сымахӕн равзарын. Уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ бӕлвырддӕр ӕмӕ бӕстондӕр рахиздзыстӕм. Алкӕмӕн дӕр уӕ равзарын хъӕуы мӕнӕ ацы сасиртӕй фӕйнӕ иу, уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕцы цӕуы, ӕмӕ иуры та нын тӕрхонгӕнӕг вӕййы ӕмӕ уый снысан кӕны, уӕ ныхасӕн цы сасир равзӕрстат, уымӕн дзуапп дӕтты уӕ ныхас ӕви нӕ, йе уый. Мухтар Равзарын ома программӕйы рӕстӕгмӕ хӕдзармӕ сӕ нӕ дӕттӕм, уымӕн мӕ не фсин тынг тынг сыл йӕ зӕрдӕ нӕ лӕууы ӕмӕ уый тыххӕй. Мӕ зон, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай дзы ци сасир-сасир у. Сасир уый, ӕвӕццӕгӕн, ныхасы мидӕг куыд хъуыды, афтӕ алцӕмӕ дӕр лыстӕг кӕсын хъӕуы мӕ лыстӕгӕй луарын хъӕуы, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр ӕмхуызон сты мӕ дзы кӕцыфӕнды дӕр. Мӕнӕ мӕм хӕстӕгдӕр чи равзар. Нӕ ӕмхуызон не сты, мӕнӕ дынджыр сасирӕн йӕ хуынчъытӕ ставддӕр сты. О. Лыстӕг равзӕрстай Асланды та? Афтӕ нӕу, дӕ бон у дӕуӕн дӕр лыстӕг равзарын. Ацы сасир мӕ зӕрдӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мухтар абон цыфӕнды фарстмӕ дӕр цӕттӕ у, уымӕн ӕмӕ уайтагъд нӕ ацахста, цы дзы домӕм, уый. Фӕлӕ уӕддӕр дзуапп ссардта ӕмӕ лыстӕгӕй луарынмӕ тынг цӕттӕ у. Уӕд Аслан дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ныхӕстыл фӕстауӕрц нӕ кӕндзӕн, иугӕр ставддӕр хуынчъытимӕ равзӕрста сасир, уӕд. Бӕрӕг кӕндзыстӕм, нӕ ныхас куыд ӕвдисӕм, йӕхи куыд амона, уымӕ гӕсгӕ. Люда, комкоммӕ эфиры кӕй кусӕм, уый дӕр адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм йӕ фӕндтӕ зӕгъын кӕй бафӕнда, цавӕрдӕр хъуыдытӕ, йе нӕ уазджытӕм цавӕрдӕр фарст раттын кӕй бафӕнда, уый нӕм дзурӕд. Ӕртӕккӕ комкоммӕ эфиры телефон фендзыстут уӕ экрантыл. 72, 28, 86. Емӕ та бафси дзургӕ кӕнут, кӕд миййаг искӕмӕ исты хъуыды фӕзына, уӕд. Хъуыды та цӕимӕ баст уыдзӕни? Ныртӕккӕ мах дзурдзыстӕм мӕсгуытӕ реставраци кӕныныл, мыггӕгтӕ сӕм куыд зилынц, ууыл. Гӕнӕн имӕ кӕцыдӕр мыггаджы минӕвӕртты бафӕнда, кӕнӕ та сӕ зӕрдӕйы рагӕй хӕссынц уыцы хъуыддаг бакӕнын, фӕлӕ цӕмӕй райдайой, уый нӕ зонынц. Ӕмӕ кӕд кӕмӕдӕр иставӕр фарстийой фӕдыл, уӕд та бафсир бадзурут не студийы телефонмӕ, уымӕн ӕмӕ ам цы адӕм бадынц, уыдон уыцы хъуыддӕгтӕ хорз иртасынц. Бӕлвырддӕр та Мухтар, Мухтар дзурын райдыдтай, нӕ куыстуат уый кӕны, зӕгъгӕ, уырдӕм ацыдыстӕм, уый йӕ мах зонӕм бӕлвырдӕй уӕ реставрацион организаци цы куыст кӕны, уый. Ныртӕккӕ хӕрзрӕджы ахӕм хъусынгӕнинаг апарахат и, зӕгъгӕ, хӕрзрӕджы, зӕгъгӕ, раджы дӕр нӕ уыди, фӕлӕ фарон уыди уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ загътой, зӕгъгӕ, сымахӕн уӕ куыстуат 2000 дыккӕгӕм азмӕ среставраци кӕндзӕн 14 объекты культурон объекты. Уыдонмӕ хаудысты мӕсгуытӕ дӕр. Ныртӕккӕ иннӕ объекттыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ мӕсгуытыл, бӕлвырдӕй мыггаджы мӕсгуытыл. Уыдонӕй мӕсгуытӕ кӕцы мыггӕгтӕм хауынц, сымах реставраци кӕй кӕндзыстут, йӕ уыдонӕй ӕмӕ уавӕр, куысты уавӕр ныридӕгӕн куыд у? Ну, ныртӕккӕ рдӕбонӕй куыд загътон, афтӕ дыууӕ мӕсыг мӕнӕ хъуамӕ сентябры кӕронмӕ раттӕм. Уый у уӕлӕ Уӕлладжыры комы Уыналы сӕрмӕ зӕронд хъӕу ныр дыууынӕм азтӕй, дыууын нӕ, фӕлӕ цыппорӕм азтӕй фӕстӕмӕ дзы ничиуал цӕры. Раджы сӕ мӕнӕ Уыналмӕ ӕрӕййӕфтой адӕмы, фӕлӕ уым цалдӕр мыггаджы царди, Ӕлбортӕ, Къадзатӕ ӕмӕ. Цогойты. Цогойтӕ. Ма уыдонӕн алкӕмӕн дӕр хицӕн мӕсыг и. Ма Ӕлборты мӕсыг гыццыл цауддӕр уавӕр баййӕфта, хуыздӕр уавӕры ма Цогойты мӕсыг, стӕй Къадзаты мӕсыгмӕ уый та ӕвадат ран и тынг, къӕдзӕх тигъыл. Ма тӕккӕ хой аразӕм. Цӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцыди, уый уымӕн ӕмӕ йӕ бӕрзондӕй гыццыл лӕбыдтыдтӕмӕ нӕ фӕхъхъаудта. Афтӕ ма ӕнӕхъӕн у, фӕлӕ дзы нӕуый та баййӕфта кӕмдӕр фӕстытетты дӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы ӕнкъуыстытеттӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ цалцӕг кӕнӕн ис, ме райдыдтам, куы зӕгъын, сентябры кӕронмӕ нын хъуамӕ фӕуа. Мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, алы бон дӕр нын кусыны бар нӕй, цӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ацы аз суарынтӕ цӕуы Ӕрдӕр мӕ нырдӕбони куыд загътон, нӕ бацӕуӕны гъом дыууӕ километры ма хъӕуы, хъӕуы ма хёцы ран къӕдзӕх фарс ракалд, мӕ фӕндаг сӕхгӕдта. Мӕ йӕ ӕрмӕг баласынмӕ куы фӕкъуыхцытӕ вӕййӕм, уӕд куыст дӕр лӕугӕ кӕны. Стӕй уаргӕ куы кӕна, уӕд уӕддӕр кусӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ иуӕй ӕдас нӕу, иннӕмӕй та цы бакусӕм, ууыл уарын куы рцӕуа, дӕ рыхсы. Ме счъизи кӕнын, уый фӕстӕ уый сыгъдӕг кӕнын зындӕр у. Мӕ уымӕ гӕсгӕ гыццыл къуыхцытӕ ӕфтауын. Афтӕ. Иннӕ та уӕртӕ уӕ астӕу ис стыр мӕсыг, зӕронд мӕсыг. Абоны онг дӕр бӕлвырд чи скодта, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ Сакъоты мӕсыг дӕр хуыдтой, Астанты мӕсыг дӕр ӕй хуыдтой. Ныр та ма Тугъанаты мӕсыг дӕр уыди, зӕгъгӕ, афтӕ дӕр зӕгъынц. Ӕрбӕлвырд мӕ бон зӕгъын ницы у, чи скодта, фӕлӕ хой хъӕуы астӕу. Мӕ уымӕн куыст дзы тынг бирӕ и. Йӕ хуылфы кӕддӕр цыдӕр хӕдзарадон нӕдӕр ӕй скодтой мӕ дзы мидӕгӕй хос амад уыд мӕ ссыгъди мӕ басыгъд мидӕгӕй. Ма чи скодта? Цӕрджытӕ, ӕвӕццӕгӕн? Цӕрджытӕй чидӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ арт сирвӕзт ӕмӕ ссыгъди йӕ хуылфмӕ дзы тынг бирӕ куысти. Нӕуый та ма ӕнӕхъӕн у, йӕ бакаст дӕр сӕ кодта ӕмӕ иуылдӕр кусӕм. Гъер ма иннӕтӕ чи сты, тынг бирӕ сты. Нӕ хъуыдыйы чи, уыдон уӕлӕ афтид лисри 16 мӕсыг кӕнинаг сты. Мӕ уыдон дӕр тӕккӕ сын проекттӕ кӕнынц. Уый фӕстӕ уӕлӕ Доныфарсы Ханыхъты Есейы мӕсыг. Уыдон дӕр сымахмӕ хаудзысты? Ну, ныр афтӕ зӕгъынц, махмӕ хъуамӕ хауой, зӕгъгӕ, ма хосы цас рӕстӕг бахъӕудзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ кӕд ацы программӕ дарддӕр ахӕццӕ уа, уӕд сын исты кӕндзыстӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй куыд фылдӕр ӕрцахса ацы программӕ объекттӕ, афтӕ нӕ тынг фӕнды. Ӕмӕ ну куыд рауайдзӕн, уый та цард амондзӕн. Мухтар, афтӕ зӕгъыс, мӕнӕ уымӕ цы бакусын хъӕуы ӕмӕ дзы цавӕрдӕр реставрацион куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ, рӕстӕгимӕ тох кӕнын тынг зын у. Уӕлдайдӕр ӕнустӕ куы рацӕуынц, уӕд мӕсыг нӕ фӕлӕ ӕфсӕйнаг дӕр нӕ фӕлӕудзӕн, зӕгъгӕ, йе лызгӕ схӕцдзӕн, йе исты. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕуӕн дӕ цӕст ӕвӕццӕгӕн сахуыр и уыцы хабӕрттыл ӕмӕ куы ацӕуыс хӕхбӕстӕм ӕмӕ уыцы мӕсгуытӕ куы феныс, уӕд дзы ӕппӕты фыццаг цавӕр аипп дӕ зӕрдӕ, дӕ зӕрдӕ цӕуыл дӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы, ӕппӕты фыццаг дзы цавӕр куыстытӕ бакӕнын хъӕуы? Ма акӕлой уыцы куыстытӕ ӕви ма дзы ис цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ? Раст зӕгъыс, ахсджиагдӕр у хёсы куыст. Ма акӕлой дарддӕр мӕнӕ йе цы уавӕрмӕ ӕрцыдысты, хёсы уавӕр сӕ уӕддӕр бахъахъхъӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ уыцы куыст ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнын хъӕуы зыхъыртӕ иууылдӕр, уымӕн ӕмӕ байдзаг сты лыгӕй дӕр дымгӕ хӕссынмӕ, рыгӕй дӕр алыхуызмӕ уыдон хъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Стӕй сын скӕнын хъӕуы раствор дӕр ахӕммӕ, сӕхӕдӕг цӕмӕй амад уыдысты. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй тынг бирӕ фидар хӕссы. Миназы бӕрц лӕууы чъыры раствор. Мӕ гӕсгӕ саразӕм. Айк дӕр иу дӕр ӕфтыдтой? Айк ӕфтыдтой, фӕлӕ айк ӕфтыдтой мӕнӕ аргъуанты иу иконостас кӕм уыди, уый цӕмӕй лӕгъз уа, стӕй фидардӕр уый тыххӕй айчы урс бафтыдтой. Ӕндӕр уыйбӕрц ӕйчытӕ кӕм уыди, хӕхбӕсты адӕм царди, фӕлӕ маргъ, цӕмӕй бӕрц маргъ дӕр бӕрц быдыртӕ кӕм уыди. Быдырӕй сластай. Быдырмӕ та сын хъыгагӕн уыд рацӕуӕн нӕ уыди Ерминазы размӕ. Нӕ фыдбылызы рӕстӕг нӕ адӕмы тӕккӕ фыдбылыздӕр ход ӕрцыд ирон адӕмыл. Тынг баййӕфта ӕмӕ куыд ма раирвӕзтыстӕм, куы ркӕсай, хӕхтӕ афтид той тыххӕй дӕр уарзӕнимӕ нӕ кӕй фервӕзын кодтой. Уыцы бамбӕхсӕнтӕ мӕ иу дур иннӕ дурыл ӕвӕрд кӕмфӕндӕр куы фенын, уӕддӕр ыл ахъуыды кӕнын, хай кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ сӕхи мбӕхсынмӕ арӕзтой ӕмӕ уыдон хъуамӕ ма рох кӕнӕм. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ дзурыс, Мухтар, фӕлӕ Аслан ӕнкъард кӕны ӕмӕ нӕ уый нӕ фӕнды ӕппындӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Аслан, сымах кӕд сфӕнд кодтат ӕмӕ уӕ мыггаджы мӕсыгмӕ базилӕм, зӕгъгӕ, ӕрӕмбырд уӕм? Бахатыр кӕнут, дӕ фарстайы размӕ мӕнӕ кӕсын мӕсгуытӕм дӕр, мӕнӕ Мухтар дӕр радзырдта мыггӕгты мӕсгуытӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн мын кӕмдӕр Афтӕ раст зӕгъон, хъыгдӕр у, нӕ, нӕ мӕсыгы кой дзы нӕй. Ӕмӕ куы рцыдтӕн эфирмӕ, уӕд мӕм уыцы фарста уыди. Ӕрдӕбон нын бирӕ рӕстӕг нӕ уыди Мухтаримӕ ме. Ну, куыд ӕй зӕгъон, ис мӕм ахӕм фарста, уыди, ӕвӕццӕгӕн, комисси ӕви чидӕр рахаста уыцы уынаффӕ ӕмӕ мӕнӕ уыцы мӕсгуытӕ ӕмӕ уыцы мӕсгуытӕ, зӕгъгӕ, саразын хъӕуы. Уыцы арӕзтад Мухтармӕ нӕ бауадздзӕн сайын баст у тысячелетиимӕ. Стыр бӕрӕгбон нӕм уыдзӕни. Фӕлӕ Уый Аланийы дзуарӕфтыдӕй зӕгъыс, нӕ? Сентябрь уыдзӕн, зӕгъынц. Ӕмӕ нӕ мӕсыг, гӕнӕн ис, мах цыдӕр нӕ бакуыстам, бынтон кӕмдӕр дзӕбӕх нӕ бакуыстам, цӕмӕй мах мӕсыг дӕр дзӕбӕх уа. Ёз фарста мӕм, цӕуылнӕ дзӕбӕх Мухтар кӕд гӕнӕн и, нӕ ам. Аслан, уыцы фарст мах дӕр раттинаг уыдыстӕм, фӕлӕ уал ды мах фарстӕн дзуапп ратт, и фӕстӕ Мухтары фӕрсдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис. Мах ын тынг аргъ кӕнӕм уыцы бынатӕн. Нӕ бон куыд у, нӕ тыхтӕ куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ йыл архайӕм, ӕфснайӕм ӕй. Уӕдӕ йын бавналӕм ӕмӕ нӕ аразынмӕ уый нӕ бон нӕу. Закъонмӕ гӕсгӕ дӕр нын уыйбӕрц бартӕ нӕй. Нӕ бон цы у, йӕ сыгъдӕг дарӕм, цӕуӕм ӕм. Нӕ зӕрды абоны бон дзы цы бакуыстам? Абоны бон фембӕлдыстӕм цы адӕмтимӕ ӕмбӕлын хъуыди, комитетимӕ дӕр по охране культурного наследия. Мӕнӕн уым дӕр загътой, уӕдӕ нӕ зӕхх нӕ алыварс, нӕ мӕсыгы алыварс цы зӕхх и, мӕсыг дӕр йӕхӕдӕг цы зӕххыл лӕууы, уый учеты сӕвӕрдтам кадастровый учеты. Юридические организации дӕр нын загътой, цӕмӕй бакӕнӕм, уый дӕр бакодтам. Хуыйны башня Боцевых. Ӕмӕ уыцы зӕхх нӕ зӕрды и, цӕмӕй йӕ райсӕм ну, нӕ гӕххӕтты администраци сты Алагиры, зӕрдӕ нын бавӕрдтой, кӕй ратдзысты, уыцы зӕхх нын йӕ уыцы хъуыддӕгтӕн мӕсыгимӕ баст. Йӕ уый уый сарӕзтам абоны онг. Мон культурон хӕзнамӕ хаст ӕрцыди? Культурон хӕзнамӕ куыд зӕгъӕм, федерального значения, просто регионального, фӕлӕ федеральный значениемӕ дӕр хауд у. Мухтар ӕвӕццӕгӕн зоны, 107 объекты дзы ис, федеральный это чи бахауд, уыдон, ӕмӕ дзы мах мӕсыг дӕр и. Люда, бафӕрсын мӕ фӕнда, цы ран мӕхимӕ ма фӕнысан кодтон. Аслан, афтӕ зӕгъыс, гӕххӕттытӕ барӕвдз кодтам, цыдӕриддӕр юридикон ӕгъдауӕй хъуыди, уыдон бакодтам. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уый сымахӕн цы радта, цавӕр хорзӕхтӕ уын къухы куыд фӕзынц, ныссагъта ӕмӕ уӕ бон уыдонӕй дарддӕр архайын у? Ӕмӕ кӕд, мыййаг, сымах бафӕзмын кӕй фӕнды, афтӕ йӕ мыггаджы мӕсыг фӕстӕмӕ сног кӕныны тыххӕй, кӕд уый дӕр нӕ зоны ӕмӕ цӕгӕйдӕр уыцы гӕххӕттытӕ ӕмбырдгӕнгӕ сты, ӕмӕ кӕд уый тыххӕй йӕ ныфс нӕ хӕссы бавналынмӕ, цы хорзӕхтӕ дзы райстат, уымӕй? Мах куы райдыдтам уыцы куыстуат цы хъуыдытимӕ, фыццаджыдӕр ныхас уыди уый, цӕмӕй нӕ мӕсыгы алыварс ма цы зӕххытӕй, уыдон ма цы рцӕуа арӕзт. Ӕвӕццӕгӕн, Арӕзт уый у, фӕлӕ сӕ йӕхи дӕр мачи бакӕна. Йӕхи дӕр сӕ мачи бакӕна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ йӕ уый тыххӕй райстам. Мӕ дзы цыдӕриддӕр зӕхх уыди йӕ алыварс, ома афтид зӕгъӕм чи нӕ уыди, уырыссаг азон оформленный, уый мах скодтам, нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Ме сӕвӕрдтам учеты. Ирӕй райсдзыстӕм организацийыл. Мӕ уыдзӕни нӕхи мыггаджы ме зондзыстӕм, ардӕм арӕзтад дзы не рцӕудзӕни, йӕ аивдзинад ын ничи бахъыгдардзӕн. Кӕд нӕм исчи хъусы, уӕд кӕд спайда кӕнит уыцы зонындзинӕдтӕй, чи нӕм хъусы, уыдонӕн ма иу хатт мӕ бон зӕгъын у ӕмӕ кусӕм комкоммӕ эфиры 72 28 86, зӕгъгӕ, номырмӕ уон ӕрбадзурын у ӕмӕ табуафси уӕ хъуыдытӕ зӕгъут. Иу фарст ма мӕм Асланмӕ. Ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цалынмӕ уыцы документты ӕмӕ гӕххӕттыты хъуыддаг иуварсгонд ӕрцӕуа, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ кӕной. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уыдоны къухы бафтыдысты, уӕд ӕнӕ специалисттӕ сымахӕн уӕ бон ницы архайын уыдзӕни, нӕ? Сымахӕн уӕ каст цӕуы уымӕ, цӕмӕй уын цӕмӕй уӕм фӕкӕсой мӕсыг сцалцӕг кӕнынмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн сӕрмагондӕй нӕ хъуыды йӕ уый у, нӕ мӕсыгмӕ ба, фӕлӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕртӕккӕ нӕхи тыхтӕй, раст ӕй зӕгъын хъӕуы, фӕрӕзтӕ дӕр нӕм уыйбӕрц нӕй, цӕмӕй мах нӕхи тыхтӕй саразӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нӕ цы программӕтӕ уырдӕм ӕртӕккӕ тынг бацархайдзыстӕм, цӕмӕй дзы бахауӕм, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ дзы кӕй нӕ бахаудтам, уый дӕр нын хъыг у. Люда, Мухтармӕ цы фарст радта, уый дзы рох нӕу, уый бӕрӕг у, нӕ? О, Мухтар, раст зӕгъгӕйӕ, мах нӕ зыдтам, Аслан мах ӕртхъирӕнтӕ уӕм кӕндзӕни, уый хорз хуызы, уый хорз ӕртхъирӕнтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр куыд бахауынц сымахӕн уӕ программӕмӕ, кӕцы мӕсгуытӕ базилдзыстут уыцы хъуыддаг, куыд сӕ равзарут? Мӕнӕ бынтон бӕлвырд зӕгъон, зӕгъгӕ, уый тыххӕй бахау уыцы мӕсыг, иннӕ та нӕ бахау, зӕгъгӕ, уый зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ кӕцыдӕр мӕсгуытыл мӕнӕ комитет, хъахъхъӕнынады комитет чи у, Уыдон тынг рагӕй кусынц. Хъару сӕм уыйбӕрц нӕ уыди, фӕлӕ сӕ уды тых чи у, цӕмӕй ма ацы уавӕр уӕддӕр баззайой ӕмӕ сӕ алфамблай конд дӕр мацы цӕуа. Стӕй сӕм гыццыл исты цӕст дарой, зӕгъгӕ, ууыл тынг куыстой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныртӕккӕ бирӕ рӕтты ис ахӕм мӕсгуытӕ. Ӕмӕ сӕ алфамблай сын сарӕзтой мӕнӕ ӕрыгон арӕзтад. Ӕмӕ сӕ бакаст чи у, уый дон астӕу фесӕфти, нал зыны. Ерола зӕгъдзынӕн, 14 мӕсыг ныртӕккӕ ма ӕнӕхъӕнтӕ чи у, ну, сӕ иутӕ фыддӕр уавӕры сты, фӕлӕ сӕ фылдӕр мӕнӕ афтӕ ма мӕсыг у, зӕгъгӕ, бӕрӕг сты Лисри. Ӕмӕ дзы цалдӕр ран ахӕм амад скодтой сӕ фарс мӕсыг астӕу мӕнӕ ныхсгӕ цыма ныккодта, афтӕ ӕрцахстой йой хуызӕн. Мӕ кӕддӕр уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕг нӕ уыди, ацы хуызы кӕнӕн нӕй. Тӕккӕ ис ахӕм хатындзинӕдтӕ уыцы хъуыддӕгты ма цалдӕр метрӕй хӕстӕгдӕр ног агъуысттӕ кӕнӕн нӕй ахӕм объекттӕ. Фӕлӕ конд ӕрцыдысты ныртӕккӕ Хёрдон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын, фӕлӕ сын чидӕр радта бар, мӕ сӕ закъонӕгмӕ гӕсгӕ скодтой. Ныртӕккӕ уыдон фехалын тынг зын у. Алкӕмӕ дӕр йӕхи бар ис мӕ йӕ бартӕ искӕмӕн басӕттын тынг, тынг, тынг зын у. Мӕ цӕмӕй ахӕм цаутӕ ма рцӕуа, Ерма чи хъавы, уыдонмӕ мӕнӕ ацы цауӕй пайда кӕнын ма ма кӕнут. Куыд уӕ бон у фылдӕр йе рмыггаджы мӕсыг афтӕ бахъахъхъӕнут. Йӕ алфамблай хӕстӕгӕн куыд ницы уа, уӕд паддзахад дӕр хуыздӕр ӕххуыс кӕны. Ӕндӕр ыл тынг зынаргъ у тӕккӕ йе скӕн. Мӕ йыл бӕрц бафӕллой кӕ, мӕ дзы ахӕм хабӕрттӕ куы саразой, дзы бакаст дӕр ницы уыдзӕн ӕмӕ ӕндӕр дӕр ницы, мӕ ууыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Мухтар, Люда, абон ӕз мӕхимӕ нысӕнттӕ кӕнын, нӕ уазджытӕ ахӕм цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ дзурынц, ӕмӕ дзы алкӕуыл дӕр мӕ фӕнды аныхас кӕнын. Фӕлӕ афтӕ та зӕгъыс, кӕддӕр дам сын зӕгъӕг нӕ фӕци, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнӕн нӕй. Дӕ бон у зӕгъын ныртӕккӕ, зӕгъӕг чи хъуамӕ уа ӕмӕ сӕ куы кӕной дарддӕр ӕнӕуаг хабӕрттӕ, уӕд сӕм цавӕр ӕфхӕрд йе административон ӕгъдауӕй, йе ӕндӕр цавӕрдӕр хуызы йе сымахӕрдыгӕй кӕд мыййаг исты? Ну, закъонӕн йӕ бон тынг бафхӕрын у, уымӕн ӕмӕ ӕнӕфӕрсгӕ бавналын ахӕм рантӕм уый ӕнцон нӕу. Мӕ мӕнӕ йӕ зоны, районы кусы, уый дӕр куысты ӕввахс у. Мӕ цыфӕнды хъуыддагӕн дӕр закъон и. Уӕлдайдӕр та ахӕм бынӕттӕн. Ныртӕккӕ сӕ скодтой мӕ йӕ зӕронд уӕлмӕрд дӕр кӕм и, кувӕндӕттӕ кӕм и, уыдоныл архайынц, цӕмӕй сӕ алфамбылай конд ма цӕуа. Мӕ сыл кӕмдӕр арӕнтӕ кӕнӕн ис, кӕмдӕр та сыл нӕй ӕдысты. Фӕлӕ разыны ахӕм адӕм, ме мбартӕ дӕр фӕзыны цыдӕр хуызы, кӕцӕйдӕр, куыдӕй нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр сӕм фӕхӕцӕг дӕр ис, кӕмдӕр та кӕмӕндӕр уӕлдай нӕу, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цыдӕр пайдайӕн мӕ мӕнӕ сфӕнд дӕр кӕнын, зӕгъгӕ, ахӕм цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн и, ӕндӕр уыйбӕрц нӕ уаиккой афтӕ. Мухтар, ӕмӕ закъоны кой кӕнӕм, фӕлӕ закъонмӕ чи хъусы, ахӕмтӕ ныртӕккӕ зын ссарын у. Мӕнӕ 100%, зӕгъгӕ, алцыдӕр ӕххӕст кӕны, уӕлдайдӕр та уыцы хъуыддаджы. Не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, кӕмттӕм чи бафты, уый дзы мӕн у, зӕгъгӕ, ӕмӕ уайтагъд йӕ истытӕ амайын райдайы, йе бацӕуӕнтӕ сыхгӕны, федтам ахӕм цаутӕ дӕр бирӕ, йе ӕндӕр цавӕрдӕр ахӕм худинаг чи у, ахӕм цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ фенӕм. Ӕмӕ бӕргӕ куы уыниккам, цал закъон хӕлди, уал хатты закъон ӕфхӕргӕ дӕр бакодта, зӕгъгӕ, фӕлӕ арӕх афтӕ нӕ рауайы, ӕмӕ цы гӕнгӕ у уӕд? Ныр дӕр мӕ нӕ фӕдзурдзыстӕм, ӕмӕ та исчи афтӕ куы зӕгъа, ныхӕстӕ уал кӕнут, мах уӕддӕр цыфӕнды уый бакӕндзыстӕм. Ермӕ ёй нӕ уырны мӕ уыдоны ма чи уына, афтӕмӕй кӕной. Алы районы дӕр ис комитет. Мӕ уыцы комитеттӕн сӕ хӕс уый у, мӕ зилой, зонынц уыцы арӕзтӕдтӕ агъуысттӕ кӕм сты, уый. Мӕ хъуамӕ нӕ йӕ зонын цас, фӕлӕ уӕддӕр къуыри хъуамӕ иу хатт ӕрзилой мӕ феной, кӕм цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, чи кӕны ахӕм хабар. Мӕ исты куы фена, уӕд хъуамӕ йӕ сӕргъы ӕрлӕууынмӕ бафӕрсой, ахӕм адӕгӕххӕтт кӕм и, чидӕр радта бар, ай ахӕм ӕмӕ ахӕм объект у. Ме мбавналӕн куы нӕй, ӕнӕ уӕлдӕр хицауады баныхас размӕ, уӕд чидӕр радта ахӕм бар, мӕ ахӕм митӕ кӕнай. Цыфӕнды куы зӕгъай, мӕ фыдӕлты уыди, ай мах уыди, ӕмӕ дын дӕ мыггаг радтой, бар ӕви дын чи радта? Бафӕрсӕн и алкӕй дӕр, мӕ бауромӕн и, уымӕн гӕнӕн нӕй. Ма уа, зӕгъгӕ. Ер нӕ зонын, фылдӕр цӕстдард ӕвӕрдӕн хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, стӕй уыдонӕн дӕр сӕ бартӕ сӕм и, фӕлӕ сӕ фарсмӕ хъуамӕ бархъахъхъӕнӕг органтӕ фылдӕр лӕууой. Исты куы феной, куы ссарой, мӕнӕ афтӕ комкоммӕ фыдбылыз кӕнынц, зӕгъгӕ, уӕд хъуамӕ куы фехъусын кӕной, сӕ сӕргъы балӕууой ӕмӕ бафӕрсой уыцы адӕймаджы. Уӕд хъуамӕ хӕрдмӕ схауой, нӕ? Уӕдӕ ӕндӕр никуыдӕй сӕ бахъахъхъӕндзыстӕм. Йӕ ахӕм хабӕрттӕ зонын ӕмӕ цалдӕр мӕсыгы кӕмтты мӕ сӕ фехӕлдтой. Кӕйдӕр хъуыди уӕлмӕрдтӕн рӕсугъд дур, кӕйдӕр хъуыди йӕ хӕдзары фисынӕн рӕсугъд дур, мӕ сӕ афтӕмӕй уӕлӕ Гӕлиаты цӕрӕг нал уыди рӕстӕджы мӕ фӕхастой афтӕ дуртӕ. Мухтар раст бамбӕрстон, мӕсыгӕн йӕ къулты дуртӕ рахастой уӕлмӕрдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн загътой, адон уӕддӕр нӕ фыдӕлты мӕсгуытӕ сты, Ну, никӕйуал мӕнӕ науӕдзӕм азты, уыцы азты рӕстӕджы цытӕ цыди, никӕйуал ницы хъуыди. Ӕмӕ хъӕуы ӕдзӕрӕг фӕци, Мӕм уый фӕстӕ рухсаггаг Хъалаты Жорик фӕстӕмӕ ӕрцыди мӕ хёй баурӕдта, хё сӕ никӕйуал бауагъта бавналын. Мӕ абон дӕр хёцы адӕймаджы фӕрцы бирӕ хӕдзӕрттӕ стӕй цалдӕр мӕсыджы ӕнӕхӕлдӕй баззадысты. Ӕндӕр цы уыдаид, уый бӕрӕг нӕ уыдаид. Режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ дам нӕм чидӕр бадзырдта, фӕлӕ хъыгагӕн, йӕ дзырд кӕронмӕ нӕ хӕццӕ кодта, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, уӕддӕр ма нӕм кӕд ӕрбахауид, зӕгъгӕ, 72 дыууын аст, 86 нӕ комкоммӕ эфиры номырмӕ табуафси дзургӕ кӕнут. Людӕ, цыдӕр зӕгъинаг? О, зӕгъинаг, фӕрсинаг уӕддӕр Боситы мӕсыджы кой акӕнӕм. Аслан дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы бауыдзӕн йӕ хъысмӕт мӕсыгӕн. Боситӕн Аслан кӕдӕй зоныс иунӕг мӕсыг нӕй, уӕлӕ Стыр Мызуры сӕрмӕ ис Ногхъӕу, зӕгъгӕ, мӕ махом рагъыл дӕр дыууӕ мӕсыгы мӕ сӕ иу Босит у. Йӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Боситӕ Тибы хъӕумӕ дӕр уырдыгӕй ацыдысты. Ну, Тибы хъӕуы куы рцардысты, уӕд та сарӕзтой ног мӕсыг. Тибы хъӕуы рдӕбонӕй йӕхӕдӕг дӕр загъта, йӕ алы фарс, чи зоны, бахаудаид ацы хыгъдмӕ мӕ йӕ райдыдта йыл кусын. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, комисси куы цыдысты, уӕд кастысты мӕ, мӕнӕ ног арӕзтӕдтӕй алы фарс чи. Уыдон, ну, сӕхгӕдтой мӕсыг. Йӕ бакасты мӕ афтӕ паддзахад уыйбӕрц хӕрдзтӕ куы скӕна, ӕмӕ дзы йӕ куыстытӕ ахӕм бакаст куы нӕ уа, уый никӕй фӕнды. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕиуварс и. Ӕндӕр уый дӕр фӕндаджы были, мӕнӕ туристон объект куыд уа, афтӕ дӕр ахсджиаг у. Мӕ йе рвӕццӕгӕн, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хой тыххӕй не сфӕнд кодтой. Чи зоны та афтӕ уыди, мӕ фыццаг хатт цы хца радтой, уыдон цас фаг сысты, Хёсыӕдтӕ объекттӕ чи дзы бахауди, уыдоны фагӕттӕ не сысты. Нӕ йӕ зонын, бӕлвырд мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Фӕлӕ ӕртӕккӕ йӕ фыццагдӕр хъуыддаг цӕмӕннӕ райсынц, уый у иуӕй цас ма дзы баззад ӕнӕхъӕнӕй, иннӕмӕй та йӕ алфамблай куыд у. Ис ма ахӕм мӕсгуытӕ дӕр, фӕлӕ сӕ фадуат бацӕуынмӕ дӕр тынг зын у. Ма афтид транспортон расходтӕ чи сты, уыдон уыйбӕрц слӕууынц ӕмӕ нал сфаг вӕййынц иннӕтӕн. Ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр цӕуы. Мӕ фарста бахатыр кӕнут. Мӕ фарста цӕимӕ баст уыди? Ӕртӕккӕ нӕ зӕрдӕ ма дарӕм мӕнӕ Мамысон цы проект аразынмӕ хъавынц, уый. Уӕдӕ Мамысонмӕ куы цӕуай, уӕд Тибы рӕзты цӕуыс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕсыг дӕр афтӕ куы уаид, мӕнӕ мӕсыг, зӕгъӕн, афтӕ дард кӕмдӕр и, мӕнӕ зыны фӕндаг ӕви куыддӕр, уӕд ма адӕймагӕн уыйбӕрц нӕ дзурид ууыл. Фӕлӕ куы цӕуай фӕндагыл дӕ ма фенай, уый гӕнӕн дзы нӕй. Уымӕн ӕмӕ цыппар мӕсыгы дзы уыдис. Мӕнӕ Мухтар зондзӕн ӕмӕ ма дзы абоны онг баззади дыууӕ. Иу та дзы у, мӕн ӕвӕццӕгӕн, куыд уыдис, мӕнӕ ӕхсӕрдӕсӕм, ӕвддӕсӕм ӕнусы арӕзт ома йӕ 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 бӕрзонд, уый афтӕ у. Мӕнӕ зӕгъӕм, афтӕ тынг райхӕлди, кӕд ӕй Мухтар зоны, уӕд афтӕ зӕгъӕн нӕй, нӕ райхӕлди. Тӕккӕ фӕндаджы был рахиз фарсӕй фалӕмӕ цӕугӕ. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц бирӕ куыст дӕр нӕй. Цӕмӕн дӕр афтӕ се ргом нал загътой, фӕлӕ мах бацархайдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй абон. Аслан, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ма Мысоны тыххӕй куы фӕдзурынц, уӕд ма дзы ахӕм ныхӕстӕ дӕр Людӕ дӕр фехъуыстаис. Уыди, ома, дам, мӕнӕ фӕндаг кӕуылты цӕуа, уым йӕ алыварс цы уа, уыцы объекттӕ дӕр цалцӕг кӕнынмӕ бавналдзысты, цӕмӕй турист уырдӕм куы цӕуа, уӕд фыццаг бырӕттӕ ӕмӕ згъӕлӕнты ӕмӕ алцы ахӕм хабӕртты хсӕн ма цӕуа, фӕлӕ йӕ фӕндаг ӕххӕстӕй дӕр уа, хӕлиудзыхӕй кӕдӕм кӕсай, ахӕм цавӕрдӕр хабӕрттимӕ. Мӕ кӕд мыййаг уырдӕм дӕр исты хуызы. Мӕ афтӕ дӕр ма зӕгъӕн, ер дзы мах уыдыстӕм, вӕййӕм нӕ. Мӕ дзы цал хатты вӕййӕм, уал хатты дзы ма уа туристтӕ, уый гӕнӕн нӕ вӕййы. Йӕ уырдӕм сӕ ӕрбаласынц машинӕтыл дӕр мӕ рахизынц, фӕкӕсынц. Ома сын цымыдисаг у. Мах дӕр бафӕрсынц, мӕ цы фӕзонӕм, уый сын фӕзӕгъӕм, куыд у, цы у. Куыннӕ сӕм кӕса диссаг ахӕм арӕзтад ӕртӕккӕйы рӕстӕг саразын бынтон ӕнцон нӕу. Уӕды фадӕттимӕ, уӕды гӕнӕнтимӕ уый кӕмӕфӕндӕр, куыд зӕгъон, интересно вӕйны, куыд уарзтой. Уӕдӕ иугӕр афтӕ зӕгъыс, мӕ куыд арӕзт уыди, уӕд нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, куыд ӕй арӕзтой, историимӕ баст куыд у, мӕсыгмӕ цыдӕриддӕр хауы, уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрӕмбырд кодта, ӕртымбыл кодта ӕмӕ йын дзы цы рауад, уымӕ бакӕсӕм. И фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Мӕсыг ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ у тыхы нысан, тыхджыны нысан, хъӕзныгы нысан ӕмӕ сӕрибары нысан. Историктӕ куыд сбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй ирон адӕм мӕсгуытӕ амайын райдыдтой иуӕндӕсӕм ӕнусы. Мыггаг, йе та-иу бинонтӕ хӕхбӕсты ног ран куы рбынат кодтой, уӕд уал-иу сӕхицӕн гӕнах самадтой. Царды-иу уидӕгтӕ куы ауагътой, уӕд та-иу мӕсыг аразынмӕ бавнӕлдтой. Уый тыххӕй-иу сымбырд кодтой амӕй-ай хуыздӕр дуртӕ, хъӕугӕ ӕрмӕг. Мӕсыг амайын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыд. Куыдфӕндыйы ахаст нӕ быхсыдта. Фыццагдӕр ӕвӕрдтой цыппар бындуры дуртӕ, цыппар дур. Уӕззау стыр дуртӕ цалдӕр галӕй сӕ баластой. Ӕмӕ куывды амайыны размӕ иутӕ дзурынц туг ӕркалдтой фыса. Нӕ? Иутӕ хсыр. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хсыр. Хсыр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хсыр бакалдтой афтӕ, бынатӕй бар райстой, мӕ иу райдыдтой амайын. Кӕмӕн йӕ бон уыди, афтӕ мӕсыг арӕзта. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ ахӕм адӕм цъусдӕр бынӕтты сордыстум, иу сорстум ӕмӕ нӕ гӕнахӕй, нӕ мӕсыгӕй сӕрӕн нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ уыцы заман уыди тыхы заман, куыд мидӕггагон знӕгтӕ, афтӕ ӕддагон знаг дӕр ссыдис мӕ ерын дын куыннӕ уа фидаргонд хӕзар, нӕ? Уӕдта уосоры райсчени дӕ бинонты дӕр, дӕхи дӕр, дӕ фос дӕр дын отӕрчи. Таурӕгъты баззадысты, хӕстӕджытӕ ӕмӕ-иу хиуӕттӕ кӕрӕдзийӕн дуртӕ куыд лӕвар кодтой, ахӕм цаутӕ дӕр. Ӕмбисондӕн баззад, иу дурӕн галы аргъ уыди, зӕгъгӕ, уый дзӕгъӕл нӕ уыд. Мӕсыг амайынӕн хъуыдысты хуыздӕр, аивдӕр ӕмӕ фидардӕр дуртӕ. Амадтой сӕ ӕнӕзӕгӕлӕй, мӕсыгмӕ-иу гыццыл дуртӕ лӕгдыхӕй хастой. Арыстуӕфтӕ хъӕдтӕ-иу сӕвӕрдтой стыр хъӕдтӕ, къултӕ уыдис ахӕм гыццыл угӕрдтӕгонд, цӕмӕй хъӕдтӕ фидарой. Хъӕдтыл та ӕнзалм хуыйны, ӕнзалм мӕн афтӕ лыстӕгдӕр хъӕд афостой уӕй, мӕлиуӕй сӕвӕрдтой. Стеул та ӕвӕрдтой пыхс, пыхсыл хъӕмп, хъӕмпыл та лыг ныккалдтой мӕйуӕй, стӕй нытъӕпӕн кодтой. Цас бонджындӕр уыдысты бинонтӕ, уыйбӕрц бӕрзонддӕр уыд мӕсыг дӕр, ӕмӕ дзы уый фӕрцы сӕ бон уыд дарддӕр ӕхсын, стӕй дзы адӕм дӕр фылдӕр цыд. Мӕсыг у мӕ фидар, моя крепость. Нӕ, мӕ мӕсыгимӕ мыггаг фесӕфын кодта. Ирӕттӕ кодтой фатӕй хсынӕн мӕсгуытӕ, хъримагӕй хсынӕн мӕсгуытӕ. Иуварсӕй баксгӕйӕ, ӕцӕгӕлон адӕймагмӕ мӕсыг ӕмӕ гӕнах ӕмхуызон фӕкӕсдзысты, фӕлӕ афтӕ нӕу. Гӕнахы цӕргӕ кодтой, мӕсыг та хӕцынӕн уыд. Цӕрӕн мӕсгуытӕ нӕ уыд, пайда сӕ кодтой ӕрмӕст хӕстон уавӕры. Гӕнах арӕзтой дыууӕ-ӕртӕуӕладзыгӕй, мӕсгуытӕ та бирӕуӕладзыгон уыдысты. Зӕгъӕм, таурӕгъты ӕмбӕлынц авдуӕладзыгон мӕсгуытӕ. Иры хӕхты фылдӕр уыдысты фондзуӕладзыгон мӕсгуытӕ, сӕ нымӕц уыд ӕртӕсӕдӕйы фылдӕр. Алы комы дӕр сты Дыгургомы мӕ Тӕгиатӕм къаддӕр, уымӕн ӕмӕ уым кълассон дихдзинад тынгдӕр бӕрӕг дардта. Бонджынтӕ, ӕлдӕрттӕ сӕхицӕй мӕгуырдӕр мыггӕгтӕн мӕсгуытӕ амайын нӕ уагътой. Мыггаг сфидар и, стыхджын и, адӕм лӕгтӕ фӕфылдӕр сты, уӕд иннӕ мыггӕгтӕ чи сты, ӕртымбыл сты ӕмӕ-иу загътой, бар-иу радтой мӕсыг самайынӕн. Мӕ баныхас кодтой, кӕм пайда уа, мыггагӕн ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн комӕн, нӕхъӕн хъӕуӕн. Ганохан бынескъӕт стихажор стиозӕрдын. Мӕсыгы то фыццаг уӕлозыг дурмӕй уай сыджытӕй бойзог кодтой. Цӕмӕй зног куы рбосома, мӕнӕ Уырысохӕн холан ӕрмӕги тъорон кӕй хоны. Мӕн цӕмӕй моя фехалой, ерын иуылдӕр еду дурӕй, цӕмӕй Сослан дыхой уӕддӕр ӕй нӕ ботунджысты. Йӕ дор ис йӕ бохизӕн дыккаг уӕлазыг. Мӕсыгӕн йӕ сӕйрагдӕр нысанӕвӕрд уыд знагӕй хӕддзуйӕ бахъахъхъӕнын. Гӕнахы дуарӕй уыд ӕрмӕст иу къанӕг бахизӕн. Фыццаг уӕладзыджы уыд къона, уымӕй уӕлӕмӕ мӕсыг хӕцынӕн арӕзт уыд. Йӕ алы къулыл дӕр ауыгътой топпуадзӕнтӕ. Гыццыл тӕвдыст, офта топпы хӕтӕлджы мӕ офтӕй доргӕ хъума мозыно. Гыццылӕй родор, ермӕнӕ киноты куы вӕййы, офтӕ родордтой. Нӕ, офтӕ гыццылӕй родордтой, мӕ мидӕгӕй кӕсы, мӕ зног уыны мӕ хсы. Ерынджы Алы къулыл дӕр уыдис ӕртӕ-ӕхсӕзион кохӕм топпозӕны, цӕмӕй мӕсыгӕн йоловорсыдӕриддӕр уый хъомӕ уыной. Мӕскуыты уыд ауындзгӕ топпуадзӕнтӕ дӕр, уырыссагау мӕсикульттӕ хуыйнынц. Уыди сохаммаджы стыр едгунд у мӕджофта бохизына мӕм бынмӕ кӕсыс цӕмӕй бынмӕ дормо садтой кӕннодыл ерниу офта дӕр родимӕ йӕ бындурмӕ куы рбоивӕрз, уӕд гӕнӕнимӕ сугтит дӕр бохӕссой пахсытӕ мӕ бонджоруй мӕ уӕд фӕздӕгӕ фӕздӕг хъыгдоры сти орт куы ссузо, уӕд сӕ хъыгдоры мӕ уӕд бойсысты. Фӕдисы кӕнӕ хӕсты замантӕ-иу мӕсыджы фӕрстыл ныссагътой стыр цырӕгътӕ ӕмӕ-иу сӕ ссыгътой, афтӕмӕй знагӕн нӕ уыд сусӕгӕй бахъуызыны фадат. Ис ахӕм таурӕгътӕ дӕр, мӕнӕ дам, иуӕй-иу хъӕуты сыдӕр мыггаг иннӕмӕн бар дӕтты иу азмӕ сорозот ӕви сороз. Уый дӕр гӕнӕн уыди, фӕлӕ уый уыдаид мӕнӕ фӕстагдӕр заманты. Хъыгагӕн, алыхуызон рӕстӕг, цардыуаг, ӕрдзы фӕзындтӕ кӕмтты мӕсгуытӕн сӕ кӕнон бакодтой. Ныппырх сты, дӕндӕгты пырхӕнты хуызӕн хӕхты уӕхсчытыл зынынц. Уртаты Сӕрмӕт, Хуыбылты Жаннӕ, Таутиаты Каринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, сӕрмагондӕй программӕ «Сасирӕн». Уртаты Сӕрмӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, Хуыбылты Жаннӕимӕ тынг бакуыстой ацы ӕрмӕгыл. Фӕлӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, Мухтар цалынмӕ мын ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ мӕм иу хъуыды фӕзынд. Райсӕм уӕртӕ рагон Ромӕй нӕм цы Колизей баззад, рагон Ромы дугӕй уыцы Колизей райсӕм. Райсӕм уӕртӕ бердзенӕгты амфитеатр. Уыдон дӕр сты, мӕнӕ куыд ныппырх сты, ахӕм уавӕрты. Раст мӕ бамбарут, ныртӕккӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы бакусын ӕмӕ сӕ ногӕй реставраци скӕнын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уырдӕм милуангай адӕм цӕуынц Иосы пырхытӕ фенынмӕ. Мах та фӕнды мӕсгуытӕ сног кӕнын. Зонын ӕй, раст мӕ бамбӕрстай, уый цы зӕгъинаг дӕ, уый ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй дӕ дзуапп. Кӕд мыййаг Раст зӕгъыс, йӕ Колизей дӕр ӕмӕ амфитеатрты дӕр тӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕсгуытӕ дӕр мах мӕсгуытӕ цӕмӕн хъуыдысты, уыцы рӕстӕг куы аивгъуыдта, ӕртӕккӕ сӕ уыцы домӕнтӕ нал и. Ӕрмӕстдӕр ма баззадысты мӕнӕ фыдӕлты ӕвдисӕнты хуызон. Мӕ дзы кӕцыдӕртӕ сты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, символ Осетии, Еролахестанты мӕсыг куы райсӕм, мӕ уый ӕнӕхъӕнӕй кӕнӕн нӕй. Барӕвдз ӕй кӕнын хъӕуы, бафидар ӕй кӕнын хъӕуы, фӕлӕ йӕ саст куыд баййӕфта, йӕ уый дӕр йӕ истори у, уӕнгӕрхӕццӕй. Ме уыцы хуызы схъӕбӕр кӕнӕм, сфидар ӕй кӕнӕм, цӕмӕй дарддӕр мауал пырх кӕна. Мӕ Колизей дӕр хосы уавӕр, уыдон дӕр бакуыстой дзы афтӕ, мӕ дарддӕр нал ныхӕлдзӕни, фӕлӕ йӕ сног кӕной уый дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ ма уым истори куыд зонӕм, афтӕмӕй тынг фыдбылыз хабӕрттӕ дзы цыди. Адӕм мур кодтой, мӕнӕ хӕнджылӕг кодтой адӕмыл, ахӕм уавӕртӕ дзы цыди. Мӕ уыдӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы символтӕ дӕр фӕстӕмӕ сног кӕнын хорз нӕу. Махмӕ та нӕ уавӕр ӕндӕр хуызӕн у. Фӕлӕ уӕддӕр, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ цалдӕр хуызы сӕ кӕнӕм. Иуты кӕнӕм ӕнӕхъӕнӕй. Ӕрлӕг Азаты мӕсыг хъуамӕ куыд уа, уымӕн ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр, стӕй нӕм цы уазӕг ӕрцӕуа, уыдон дӕр сӕ хъуамӕ феной, цы хуызон уыдысты бӕлвырдӕй. Иннӕтӕ та куыд сты, куыд сӕрыйӕфта рӕстӕг, афтӕмӕй сӕ сфидар кӕндзыстӕм. Консерваци хуын, фылдӕр сын кӕнӕн нал и. Ӕрмӕстдӕр сӕ бацӕуӕнтӕ, сӕ алфамбылай, цӕмӕй сӕм дарддӕр хӕлд мауал ӕрцӕуой, уый тыххӕй уыцы фӕрӕзтӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы алырдыгӕй дӕр. Иннӕты та кӕмдӕр гыццыл фылдӕр сӕ банывыл кӕнӕм, фӕлӕ сӕ уӕддӕр кӕронмӕ уыдон дӕр кӕнӕн нӕй. Полная консервация, частичная консервация, полное восстановление уырыссагау афтӕ сты. Ӕмӕ сӕ чи кӕмӕн цы статус радтой, Германа нӕ архитектортӕ, уыдон тынг куырыхон ӕрыгӕттӕ ма сты, фӕлӕ сӕ куырыхонмӕ бон зӕгъӕн у, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр хӕххон металлургон институты уым ахуыргӕнджытӕй кусынц. Мӕ сӕм цалдӕр азы фӕлтӕрддзинад дӕр и, мӕ йыл бирӕ фӕхъуыды кӕнынц, стӕй нӕм Мӕскуыйӕ ӕрцӕуынц ацы сӕйрагдӕр специалисттӕ чи ацы хъуыддӕгты ахӕмтӕ. Мӕ уыдонимӕ иумӕ ныхасгӕнгӕ ӕрцӕуӕм ахӕм фадатмӕ, цы хуызы йӕ ныууадзӕм, цы хуызы йӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ алы ран сӕ бынтон сног кӕ, зӕгъгӕ, уыцы фадат уӕвгӕ дӕр нӕй. Мӕ афтӕ Йосу ӕвӕрд стӕм тӕккӕ. Мухтар, ма ныр куы фӕцалцӕг кӕнут, ма реставраци куы фӕкӕнут, уӕд раздӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд амадтой мӕсгуытӕ, уыцы технологийӕ истӕмӕйты спайда кӕнут ӕви бынтондӕр нырыккон хабӕрттӕй фӕаразут? Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон уыцы фадӕттӕй спайда кӕнын ныртӕккӕ зындӕр, уымӕн ӕмӕ, куыд ӕй зонӕм, уӕртӕ Джызӕлы зӕронд лӕгмӕ мын чъыры хабар кодта ӕмӕ афтӕ. Мӕнӕ, дам, мӕ хӕдзары цур чъыр ис, мӕ йыл 15 азы цӕуы, мӕ, дам, кӕддӕр фехъуыстон нӕ фыдӕлтӕй, мӕ-иу чъыр куы скодтой, уӕд зӕххы бын авд азӕй 15 азмӕ фӕдардтой. Мӕ уӕд дӕ тӕккӕ тыхы бацӕу, уӕд мӕнӕ цементный раствор чи уымӕй фидардӕр кӕн. Мӕ махӕн тӕккӕ уыцы уавӕртӕ нӕй, куы сӕ кӕнӕм, уӕд та сӕ хер райдайын хъӕуы, мӕ сӕ нӕ цот хъуамӕ кӕной, хосы чъырӕй уыдон пайда кӕной. Фӕлӕ ӕртӕккӕ сӕм бафтау, ӕртӕккӕ урс цемент дӕр ис, фӕлӕ чъыр ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг чъыр куыд уыди, афтӕ ӕмӕ йыл гыццыл цӕмӕй фидардӕр уа, тагъддӕр сфидар, уый тыххӕй урс цемент бафтауӕм, стӕй мӕнӕ фибрӕ хуыйны, ахӕм, цӕмӕй скъуыдтӕ ма кӕна, уый дӕр ын фидардзинад дӕтты. Стӕй алы ран дӕр кӕмӕй кодтой, фылдӕр пайда кодтой бынӕттон ӕрмӕгӕй. Уымӕн ӕмӕ дардӕй ласын алкӕддӕр уыди зын. Йӕ галтыл дӕлӕ-иу 10 километры сласын дӕр тынг зын у дур. Афтӕ дӕр-иу рауади, мӕ рӕсугъд дур кӕмдӕр федтой, мӕ фылдӕрӕй дӕр фӕластой. Фӕлӕ фылдӕр та пайда кодтой алфамбылай цы уыди, уымӕй. Мӕйӕр уӕлӕ урс хӕхтӕй цы пырх цӕуы, змис, сахор хуыйны иронау. Ӕмӕ хёмӕй пайда кодтой ӕмӕ йыл гыццыл чъыр бафтауӕд хӕхӕм хӕцагмӕ фидар кодта. Афтид-иу нӕхиуыл дӕр дон бафтыдтой гыццыл ӕлыгимӕ, ӕмӕ-иу куыд амадтой, чъыр тынг зынаргъ уыд. Ну, цалдӕр хатт дӕр ӕй загътон, иу кило цӕмӕй чъыр скӕнай, уый тыххӕй цыппар килойы хъуамӕ басудзай суг. Ӕмӕ хъӕдтӕ дӕр ныццагътой, йӕ заманы куы сӕ кодтой, ӕмӕ чъырӕй амад уыдысты, уыдон зӕронддӕр сты иннӕтӕй. Стӕй бирӕ фидардӕр, абоны онг дӕр Герола Хестанты мӕсыг кӕй хонынц, Сомокры кӕсай зӕххызмӕлдӕй дуры сӕрыл лӕууы мӕ нызмӕлди, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ хой фӕрцы фидар хӕцы ныры онг дӕр. Мӕ афтӕ чъыры куы райсай йӕ раствор, уӕд дурӕй фидардӕр у. Абоны онг дӕр. Цалдӕр ӕнусты фӕлӕууыдысты уӕды мӕсгуытӕ ныр дӕр ма лӕууынц. Мӕ ныр цы технологитӕм гӕсгӕ кӕнут мӕсгуытӕ, уыдон дӕр цымӕ уыйбӕрц фӕлӕудзысты? Мӕ чъыр уӕддӕр чъыр у. Ма, чи зоны, бынтон уыйбӕрц ма фӕлӕууой, фӕлӕ уӕддӕр иу 200 азы куы бахъахъхъӕной ардыгӕй фӕстӕмӕ, уӕд уый дӕр цас пайда у. Чи зоны, уӕд уӕнг та исты дӕр хъуыды кӕндзысты хуыздӕр, чи зоны та хосы технологитӕ уӕддӕр сног кӕндзысты ӕмӕ сыл кусдзысты. Дӕлӕ Самарканды куы кодтой мавзолей, мӕнӕ Къуылых Тимуры мавзолей, уӕд фыццагдӕр кӕмдӕр бакастысты ӕмӕ, дам, йӕ алфамбылай уыди цыппар пецы. Агуридур кӕм фыхтой, ахӕмтӕ. Мӕ раскопкӕтӕ скодтой мӕ сӕ ссардтой, мӕ йом вдыстой документалон кино дӕр дзы ис. Мӕ куыддӕриддӕр куыстой, афтӕ сӕ скодтой абоны онг. Уыцы технологи сног кодтой. Аслан дӕр та ӕнкъард кӕнын райдыдта мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ цӕмӕй Аслан ӕнкъард ма кӕна, уый тыххӕй. Аслан, зӕгъ-ма, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, иуӕй-иу мыггӕгтӕ куыд разӕнгардӕй бавналынц сӕ мӕсгуыты хабармӕ, уый, фӕлӕ Уыцы иу мыггаджы дӕр иуӕй хатт бахъӕуы фӕсивӕды ӕмбырд кӕнын. Сымах куыд разӕнгардӕй, куыд разӕнгард разындыстут уӕхӕдӕг, искӕмӕ дзы уӕлдай хонӕг ӕрвитын бахъуыди, кӕд афтӕ бафӕрсӕн и, уӕд? Бауырнӕд уӕ, ӕвӕццӕгӕн, уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕни, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ уыцы хъуыды афтӕ мӕнӕ иу загъд кӕнай, иууылдӕр ӕрӕмбырд вӕййынц фӕсивӕдӕй, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ ӕмӕ бавналынц. Уымӕн ӕмӕ ну, ӕз махӕй нымайӕм нӕхицӕн, куыд ӕй зӕгъон, нӕ сӕр дзы бӕрзӕндты дарӕм, нӕ, нӕ хистӕртӕ, нӕ, нӕ размӕ чи уыд, уыдон нын уыцы диссагдзинад ныууагътой. Ӕмӕ алчидӕр нӕ аргъ кӕны, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Абоны бон мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕм чидӕр зивӕггӕнгӕ цӕуы, ӕви йӕм чидӕр йӕ хъус нӕ дары. Афтӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ куыд радзырдтон, зӕххыты хабӕрттӕ куы кодтам оформлениетӕ, уӕд-иу уыди бон дӕм фондз хатты, 10 хатты ӕрбадзурдзысты, цӕй куыд у, цӕй цы скодтам, куыд у. Ахӕм дзы нӕй, ӕмӕ чидӕр зивӕггӕнгӕ ӕви нӕ. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр Мухтар афтӕ загъта, хӕхтӕ, дам, нӕ аирвӕзын кодтой, зӕгъгӕ. Уӕддӕр уыцы зонд ныртӕккӕ ӕрыгӕтты хсӕн уыйас парахат нӕу. Ӕмӕ бирӕтӕ куы сӕм фӕсидынц сӕ хистӕртӕ, цом ма нӕ мӕсыг сног кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд фӕзӕгъынц, ныр мах уыдӕттӕм ӕвдӕлы, зӕгъгӕ. Ис ахӕм дӕнцӕджытӕ дӕр, цы йӕм бӕхсӕм. Мах сӕхиуыл кӕм Ӕндӕрхуызон сты. Афтӕ нӕу, бынтон афтӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ вӕййы нӕм, нырма куыд загътон, куы вӕййы ӕмбырд куывд, зӕгъӕм ӕй, нӕ, уӕд ӕмбырд дӕр схонӕм уый фӕстӕ ӕндӕр бон, уӕд вӕййы дзы ныхас хистӕртимӕ дӕр, кӕцытӕ нын ӕй. Барын дӕр фӕкӕнынц кӕстӕртӕн, чи нӕ зоны, куыд уыдис, уыдис дӕр ӕй уыдонмӕ гӕсгӕ зонын, йӕ истори уыцы мӕсыгӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕм нӕй нӕм ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, примертӕ нӕм нӕй. Фӕзминаг мыггаг сты, кӕс-ма. Сӕхиуыл нӕ зӕгъын кӕм абадын нӕ уадзынц. Рӕстӕг дӕр нын уыйбӕрц бирӕ нал и, ӕмӕ Юра, цы ӕрфарст сарӕзтам, уый дӕр ма ӕвдисӕм. Уӕдӕ йын цы кӕнӕм? Уымӕн ӕмӕ дзы цымыдисаг алыхуызон фарстытӕ ӕмӕ дзуаппытӕ дӕр алыхуызон сты. Стӕй ма уымӕй раиртӕстам, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зонынц, мӕсыг цы у, гӕнах цы у, цӕмӕй хицӕнгӕнц куыд сарӕзтой, ма афтӕ дарддӕр бирӕ дзурынӕй бакӕсын хуыздӕр у табуафси. Гӕнах ӕмӕ мӕсыг. Мӕсыг уый стыр хох у, ӕвӕццӕгӕн, куыд бамбарын, афтӕмӕй, фӕлӕ гӕнах цы уый нӕ зонын. Мӕнӕ йӕ зонын. Нӕ зонын хатыр. Айк цы уыдис, стӕй науи сыджытӕй, бур сыджытӕй. Самандурӕй вряд ли ноханӕй зони дӕр. Мыггӕгтӕ сӕхӕдӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕм кӕсы афтӕ. Мыггӕгтӕ сӕхӕдӕг кӕд? Мыггӕгтӕ сӕм сӕхӕдӕг зылдысты. Ӕцӕгӕн мыггӕгтӕ ӕцӕг сӕхӕдӕг. Раздӕры ӕрмӕджытӕй, куыд мӕм кӕсы, афтӕ. Мӕ уый мыггаг мӕ гӕсгӕ, мыггаг сӕхи куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Ныры технологитӕ раздӕр куыд Ныры кӕд ныры мӕ ныры технологитӕм гӕсгӕ. О теме. Мах мукаги масукем о теме кондей, ну ныры технологитӕм гӕсгӕ. Мӕ гӕсгӕ нырыккон, уымӕн ма уыдон уырыссагау зӕгъдзынӕн, современный дӕр сты. Нырыккон сты, уӕрӕсег. Ныры технологитӕ цӕмӕй сӕ хуыздӕр сӕ сохранять сӕ хуыздӕр кӕной. Стыр бузныг уын, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг фӕци. Абон нӕ уазджытӕ уыдысты Байсогъуырты Мухтармӕ, Боситы Асланмӕ. Мӕ гӕсгӕ бирӕ дзуринӕгтӕ ма и, фӕлӕ рӕстӕг тынг тагъд тӕхы. Хӕрзцыбырӕй хатдзӕгтӕ скӕндзыстӕм, цыфӕнды хъуыддаг дӕр равзӕры фӕнд рахӕссынӕй адӕймаджы зӕрдӕ исты хорздзинад саразын куы бацагура, уӕд ӕй чи хъуамӕ баурома? Иу ахӕм хорздзинад фарон снысан кодтой Уӕрӕсейы хицауады 2002 дыккӕгӕм аз рахуыдтой культурон бынтӕ кӕд хъуамӕ хъахъхъӕной, уыцы афӕдз. Дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕндзыстӕм нӕ фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ уыцы хъахъхъӕнӕн мадзӕлтты аккаг бынат кӕй хъуамӕ бацахсой, ууыл, фӕлӕ ахадгӕ къахдзӕфтӕ бӕрӕг нӕма дарынц. Нӕма фӕсаст ӕхсӕнады зондахаст дӕр, афтӕмӕй абон уа райсом, уӕддӕр та фидӕны царды хъуамӕ ӕнӕнымад ма уой. Иугай фӕлтӕрӕнтӕй хъуыддаг нӕ сырӕздзӕн. Фӕзминаг у йӕ кӕстӕртӕ ӕзфӕраздӕр уынмӕ кӕмӕ бавнӕлдтой сӕ фыдӕлты хӕзнатӕ хъахъхъӕнынмӕ, уыцы мыггаг, фӕлӕ мыггӕгтӕ Ирыстоны сӕдӕгӕйттӕ сты. Ӕмӕ сӕ алчи йӕ нӕзӕнӕтон кӕмтты арвыл ӕмбӕлӕг мӕсгуытӕй куы барӕсугъд кӕнид, уӕд хорз уаид. Ӕрцӕуӕгӕй диссагӕн дзурид. Афтӕмӕй уал мах нӕ дзуринӕгтӕн иумӕ мгъуыдмӕ кӕрон кӕнӕм, иннӕ хатт нӕ сасир цы балуардзӕн, уый дӕр та рӕстӕг амондзӕн. Хӕрзизӕр ут. Ӕнӕниз ут.